Þá ætlum ég að fara yfir hvernig við vinnum tilraunina vatnsverkefnið. Þið fáið hjá mér það sem kallast World Water Monitoring Day á Höld, það er sem allt sem hérna á borðinu hjá mér, og svo þurfum við vatn. Og það er mismunandi hvaða hópur sækir vatnið. Þið eru að skrá niður ýmsar upplýsingar. Það sem þarf að byrja að skrá niður leið og tilraunin hefst, það er hitastigið. Aftan á dósin ykkar, þar er svona streymill sem mælir hitastigið. Það er mjög auðvelt að lesa á, það er bara þeir eitir sem eru ljómaðir, þeir gefa til kynna hvert hitastigið er, og hér er bæði 24 og 26 ljómaðir, þannig að við tökum meðaltalið af því sem er 25, þannig að við gerum ráð fyrir að hér inni sé 25 stig hiti. Skráum það hjá okkur. Tökum svo dósina og náum í vatnið. Ef þú ert að sækja vatn í á eða læk, eða vatn, eða sjóð þess vegna, þá þarftu að fara með dósina sjálfsögðu undir yfirborðið, það bil 15 cm niður fyrir yfirborðið. Bíður í 30 sekundur, dósin er sjálfsögðu full, passar að hallinni aðeins upp á við, þannig að það sé engar loftbólur. Þegar þú ert búin að bíða það bil 15 sekundur, þá ferðum við lokið undir yfirborðið, passar að sé engar loftbólur í því heldur, og lokar dósinni ofan í vatninu. Passar að loka vel. Þegar þú ert búin að loka vel, þá tekur dósina upp úr, bíðir í svolitla stund. Ef þú ætlar að gera tilraunina sjálfa annar staðar, það ætlar að koma með í skólan eitthvað slíkt, þá bara drífur þið þangað, og þegar þú ferð að vinna því að lesa allt sem þarf að lesa, þá kemur þið bara fyrir í tilraunastofunni, og fyrsta sem hún gerir er að lesa gruggið. Og opnar dósina og hefur dósina sjálfsögðu bara á borðinu. Ég ætla að sýna ykkur hvernig er inn í henni. Það er svona límmiði, og svo er hérna fylgir svona viðmiðunarspjald. Þú sér það hérna er sem sagt límmiðin inni, og það er samskonar límmiðarnir hérna. Þú berð bara saman hversu vel miðin sést. Ef hann sést mjög vel, þá er bara 0 grugg. Ef hann sést verð, þá er það 40 grugg, og svo 100 grugg ef hann lítur út eins og þessi. Á Íslandi er vatn yfirleitt bara þannig, það er hreint að það er yfirleitt bara efsta, en þú skoðar það bara. Þú setur þetta á borðið, horfir ofan á og berð saman hvers gruggi er, og skráir niður tölunar sem eru skráðar hér. Næsta sem hún gerir, það er að mæla súrefnisinnihaldið. Og súrefnisinnihaldið þarf að mæla sem allra fyrst, því að það breytist eftir hitastigi vatnsins. Og ég ætla að ná mér í vatn í kranan, og ég er búin að láta vatni renna í dágóðan tíma, þannig að það er ekkert í pípuna sem er að eyðileggja það. Og ég leyfi bara vatninu að fylli brúsan, sett svo lokið á. Ágætt á tusku hjá sér. Svo opna ég krukkuna. Ég ber saman gruggið, þetta er náttúrulega hreint og tært vatn. Svo tek ég litlu flöskuna, litla tilraunaglasið, og ég ætla að mæla súrefnisinnihaldið. Fer með tilraunaglasið alveg onni, þannig að sé alveg stútfullt. Sett á borðið eða fæ eitthvað til að halda á því, og tek svo töflur sem er merkt DO. Stendur á því DO Oxygen, sem því bara súrefni. Þetta er sem mæling á súrefnisinnihaldi. Það fara 2 töflur í þetta glas. Þegar ég set töflun onni, þá er líklegt að það fara aðeins vatn upp úr, og það er allt í lagi. Það er sem 2 töflur sem ég að fara onni í þetta glas. Svo passa ég þegar ég loka að þá á vatn að sprautast aðeins upp úr eða leka úr. Þegar þá ekki vera neitt auka súrefni í þessu glasi, bara súrefni í vatninu sjálfu. Næsta verkefni er að lesa af krukkunni, hitastigið,
og nota tíman á meðan til þess að leysa töflunar upp. Það tekur svona 5 mínútur fyrir eftir hversu kalt vatnið er, og það er einn sem getur bara sinnt þessu á meðan að tilraunin heldur áfram. Hérna get ég lesið af að það er allavega 14 gráðu kalt, þannig að það er sem sagt meira en 14 gráðu kalt vatni. Og meðan að vera að sinna þessu að leysa upp þetta, þá getum við farið að skoða sýrustigs innihaldið. Þegar að búið er að leysa upp töflurnar, þá fer maður hérna í Dissolve Oxygen Rating og maður ber bara einfallega saman litin. Ef að vatnið er hreint og tært, þá er það bara 0 í súrefnisinnihaldi. Þessar tölur hérna, ppm merkir parts per million eða hluti úr milljón, og það þýðir bara hvað eru marg súrefnisatóm í milljónsta hluta af vatninu sem sagt. Og við höldum áfram að leysa þetta upp. Þegar að búið er að leysa allt upp, þá berum við saman hvað er mikið súrefnisinnihald. Svo þarf að mæla sýrustigið og þá fyllum við stærra tilraunaglasið og við förum hérna upp í 10 mm. Það eru kvarðar hérna upp og við förum upp í 10 mm. Lokum krukkunni svo að leiki ekki allt út allt, og svo setjum við eina töflu að það sem stendur pH og það sem bara sýrustigs innihald. Tökum eina töflu úr, setjum onni og nú erum við mæla sýrustigið. Setjum tappan á og gerum eins við hristum. Þessi tafla leysist miklu hraðar upp. Tekur bara smá stund, velta henni til og frá. Hún er uppleyst, þannig að nú er þetta að bera strax saman við hvert sýrustigið er, og þetta er nú ekki alveg gríðarlega nákvæmt. Við berum svona sirka saman og fáum nógu grófa niðurstöðu. Liturinn sem passa best hér er til dæmis 9, þannig að við skráum hjá okkur að sýrustigið er 9 í þessu vatni. Svo berðu saman niðurstöður þínar við annarra í bekknum og við skráum það allt saman og það fer allt saman á skýrsluna.